Anyep aja ini. Ngidupin mah dari buduk subuh ini. Cuma sampai sekarang ini orang dibagi-bagi ini. Assalamualaikum. Salam. Ah, baru nyampe. Iya. Dari mana ini? Ya. Dapat. Dari beduk subuh. Baru dapat atuh. Nah, enak. Nah, kita main dari buduk subuh belum dikasih-kasih ini. Antar makanan. Itu orang mau sarapan kali pagi-pagi. Ya. Antar ke komplek. Nah, terus? Ke sono ditutup. Oh, diserung. Pintu, iya, pintu ini ditutup. Oh, diserung lagi. Lewat depan. Ya, sianan amat. Ada penjagaan, katanya Iya. steril, disemprot, tapi pada lepek baju kita, Bang. Itu mau diguyur kali. Iya, aduh, ampun gara-gara Buset. corona ini. Sampai kayak Udah iya bang, imbas dari corona, mana pendaringan di rumah tinggal menir doang. Ini mah kan tahu sendiri, duit, duit, duit. Lalu udah dapat berapa, Bang, orderan itu, Bang? Kan tadi gue bilang bang, boro-boro dikasih dari buduk subuh juga. Suwe amat lu, Bang. Dari beduk subuh gua nggak dapet tuh orderan. Lu ngapa bang tawain gua bang? Kagak, Bang. Duh, lu kenawain temen orang ada kesianannya banget sama temen bang. Tangan gua itu tuh. Mau kemana lu, Bang? Head dah. Lu mau kemana, Bang? Yang berak. Si Adasa. Sorry ass DJ.